Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Nthawi imene ndidakukomera mtima ndidakuyankha, ndipo pa tsiku la chipulumutso ndidakuthandiza. Ine ndi Atate ndife amodzi. Atate anga akugwira ntchito, ine mwana ndikugwira ntchito. Lero ndi lachitatu pa 18 March chaka cha 2026. Ndipo tikang'anitsitsa chiwerengero cha masiku athu lendo wa ku Pasaka. Lero ndi tsiku la namba 25. Ndekuti tatsala ndi masiku pafupifupi 15. Mutha kuona kuti mawu amene tikuwerenga, mawu oyamba, ndi mawu omwe amene tidawamva mwa njira ina. Mawu oyamba pa tsiku makamaka mawu achiwiri pa tsiku lija la phulusa. Ndekuti patapita masiku 25 posawerengera masiku ala Mulungu. Mutha kuona kuti Mulungu afuna tipangenso ngati reality check kuti ulendo umene utawuyenda bwanji. Kodi zimene tidamva tsiku la phulusa lija pofika lero tazisunga, tazikwanirisa, tazigwiritsa ntchito. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya, mutu wa 49 ndime ya 8 kulekeza 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Frank Hassan kuchokera ku Dzundu Catholic Church, St. Kizito Lisungwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ndi salimo namba 145. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera, mutu 5 ndime ya 17 mpaka 30. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mprofeti Yesaya. Chauta akunena kuti, nthawi imene ndidakukomera mtima ndidakuyankha, ndipo tsiku la chipulumutso ndidakuthandiza. Ndidakusunga ndipo ndidakusandutsa kuti ukhale chipangano kwa anthu, kuti ndilibwezere dziko mwakale ndi kuligawagawa dziko lowonongekali. Ndidzawuza andende kuti atuluke, ndi amene ali mu mdima kuti aonekere poyera. Adzapeza chakudya mphepete mwa njira, adzapeza busa pa magomo. Sadzamva njala kapena ludzu. Mphepo yotentha kapena dzuwa sizidzawapsereza, chifukwa amene amawachitira chifundo adzawatsogolera ndi kuwaperekeza ku akasupe amadzi. Mapiri anga onse ndidzawasandutsa njira yoyendamo, ndipo misewu yanga yayikulu ndidzayikonza. Onani, anthu anga adzachokera kutali, ena kumpoto, ena ku Zambwe, enanso adzachokera ku Asuwani kummwera. Imbani mokondwa, inu zolengedwa za mlengalenga. Fuwula ndi chimwemwe, iwe dziko lapansi. Imbani nyimbo, inu mapiri. Chauta watonthoza mtima anthu ake ndi kuwamvera chifundo anthu ake ovutika. Koma anthu aku Ziyoni adati, Chauta watisiya ife, Ambuye atiyiwala. Apo Chauta adafunsa kuti, kodi mkazi angathe kuyiwala mwana wake wapabere, osamumvera chifundo mwana wobala iye yemwe? Ndipotu angakhale ayiwale mwana wake, ine ayi, sindidzakuyiwalani konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo yathu ndi salimo namba 145 ndipo chilimbi chake tikuti, Chauta ndokoma mtima ndi wachifundo. Chauta ndokoma mtima ndi wachifundo, osakwiya msanga, odzaza ndi chikondi chosasinthika. Chauta ndi wabwino kwa onse, amachitira chifundo zamoyo zonse zimene adazilenga. Chauta ndokoma mtima ndi wachifundo.
chauta ndokhulupirika pa mawu ake onse, ndokoma mtima pa zochitika zake zonse. Chauta amachirikiza onse ogwa m'mavuto, amakweza onse otsitsidwa. Chauta ndokoma mtima ndi wachifundo. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adawauza Ayuda kuti Atate anga akugwira ntchito mpaka tsopano, nanenso ndikugwira ntchito. Pamenepo ndiye Ayuda adankirankira kufuna kumupha. Ankati Yesu akuphwanya lamulo lokhudza Sabata, ndiponso ponena kuti Mulungu ndi Atate ake ankadzilinganiza ndi Mulungu. Tsono Yesu adati, kunena zoona ine mwanane sindingathe kuchita kanthu pandekha. Ndimangochita zimene ndidaona Atate anga akuchita. Zimene Atate amachita, Mwana amachitanso zomwezo. Pakuti Atate amakonda Mwana, namuonetsa zonse zimene iwo akuchita. Atate adzamuonetsanso ntchito zoposa zimenezi kuti inu muzizwe. Monga Atate amaukitsa akufa, nawapatsa moyo, moteronso Mwana amapatsa moyo kwa amene iye afuna. Atate saweruza munthu aliyense, koma adayika Mwana kuti akhale oweruza pa zonse. Atate amafuna kuti anthu onse azilemekeza Mwana, monga momwe Mwana amalemekezera Atate. Munthu amene salemekeza Mwana salemekezanso Atate amene adamtuma. Ndithu ndikunenetsa kuti munthu omva mawu anga nakhulupirira Iye amene adandituma, ameneyo ali ndi moyo osatha. Iyeyo sadzazengedwa mlandu, koma watuluka kale mu imfa, ndipo walowa m'moyo. Ndikunenetsanso kuti ikudza nthawi, ndipo yafika kale, pamene anthu amene ali ngati akufa adzamva mawu a Mwana wa Mulungu, ndipo amene adzawakhulupirira adzakhala ndi moyo. Monga Atate ali gwero la moyo, momwemonso adayika Mwana wake kuti nayenso akhale gwero la moyo. Ndipo adapatsa Mwanayo mphamvu ya kuweruza anthu, chifukwa ndi Mwana wa Munthu. Musadabwe nazo zimenezi, pakuti ikudza nthawi pamene anthu onse amene anali m'manda adzamva mawu ake nadzatuluka. Amene adachita zabwino adzauka kuti akhale ndi moyo, koma amene adachita zoyipa adzauka kuti azengedwe mlandu. Ine sindingathe kuchita kanthu pandekha. Ndimaweruza monga momwe Atate adandiwuzira, ndipo ndimaweruza molungama, popeza kuti sinditsata zimene ndifuna ineyo, koma zimene afuna. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, mudayamba mwakhalapo pansi ndikuwerenga madalitso amene muli nawo. Padzana ndidakamba kuti mwina tikakhala nthawi zina tizichilimika pa zinthu zimene tidalandira koma sitidachite kupempha, kusiyana ndi zimene timakhazikikapo, zimene tidapempha ndipo timaona ngati sitidalandire. Mulungu mwakukoma mtima kwake amatipatsa zambiri zimene sitidapemphe, kusiyana ndi zimene tikuganiza kuti sitidalandire titapempha. N'chifukwa chani ndikunena izi? Mawu athu oyamba Ambuye chauta akuti nthawi imene ndidakukomera mtima ndidakuyankha, ndipo pa tsiku la chipulumutso ndidakuthandiza. Count your blessings. Khalani pansi, ndikhale pansi, ndikuona kuti ndikangati kamene Mulungu adandikomera mtima, ndikangati kamene Mulungu akundikomera mtima. Chitsanzo chabwino choti Mulungu amatikomera mtima. Ife amene tikumva mawu awa tsiku la lero, ndikukhulupirira kuti tinagona. Kaya munena kuti lero simunagone, koma sipanathe masiku awiri atatu munagonapo tulo. Ngakhale utanena kuti ndachezera kugwira ntchito, imakhala nthawi ina yake 10 minutes 15 minutes imene ndithu umapezeka kuti unagona. Nthawi imene ija ukutakhala kuti ndiwe dolo chotani, moyo wathu umakhala atre in control of God. Kodi tidayamba tathokoza nkunena kuti koma nthawi imene ndinabatulo ija, nthawi imene ndinagona ija, chauta wanditeteza, chauta wandifungatira, chauta wayendetsa zonse. We often
take things for granted. Timanena kuti ndinagona chifukwa chonena kuti ndinali ndi zofunda zabwino, ndili ndi bedi labwino, ndinagona kumalo abwino. Hayi, zinazo zimangothandizira kuti madalitso amene Mulungu atipatsa aonekere poyera. Ndipo chauta akunena kuti ndidakusunga ndipo ndidakusandutsa kuti ukhale chipangano kwa anthu, kuti ndibwetsere dziko lapansi mwakale. Nde chimene chikundisangalatsa ndi mawu a tsiku la lero, Ambuye chauta kudzera mwa mneneri Yesaya tsopano sakungoyimira kutikumbutsa zimene adatichitira, akupitiriza kutikumbutsa ntchito zina zimene amachita, osangoti mmoyo mwanga koma mmoyonso mwa anthu ena amene timakhala nawo pakati pathu. Akuti ndidauza ndende kuti atuluke, ndipo amene ali mu mdima abwere poyera. Ndimafuna kuti ndi mawu oyamba tisinkhesinkhe fundo imeneyo, fundo yayifupi koma yofunikira. Ndidauza andende kuti atuluke. Pa nyimbo zimodzi za ubatizo timanena kuti Adamu ndi Eva pakuchimwa anatigwetsa ife ana mukapolo wa Satana. Nde Ambuye pa ubatizo paja adatitulutsa mukapolo. Apa mneneri Yesaya kunena kuti ndidauza ndende kuti atuluke. Zona zake za moyo ono nzonena kuti chauta every day, every month, every week amatitulutsa m'maukapolo osiyana-siyana. Komato ambiri tili m'maukapolo ochita kudzilowe. Nde timati mbali ina chauta akutitulutsa, ife mbali tikulowa mukapolo. Chauta ma step 7 akutitulutsa mukapolo, ife timatenga ma step 12 tikubwerera mukapolo. Tilingalire zinthu zimene zimatidzetsa mukapolo osiyana-siyana m'moyo mwathu. Chimodzi mwa chimene chimatidzetsa mukapolo ambiri, chimene chauta akatitulutsa mukapolo ife timasankha kugweramo mukapolo, nde kusavomereza pamene tili. Kodi bambo mufuna onena kuti tisamasirire zinthu zina? Ayi, kusirira nde munthuyo. Koma ambiri tili mukapolo chifukwa chosavomereza pamene tili. Ndikamba izi chifukwa chachani? Timakhala ndi kusirira kolakwika. Ambiri tili mukapolo ofuna ndalama, aliyense ndalama amayifuna kuphatikiza akuyankhulayo. Koma nthawi zina sitifuna kuvomereza kuti ineyo ndi pamene ndayima ndikupeza kwanga. Yene phone imene ndingathe kugula nkumagwiritsa ntchito. Bwanji khale ya 200,000, bwanji khale ya 100,000. Koma chimachitika ndi chani? Nditsopano timasankha kudzigwetsa mukapolo. Ndi umakafuna chifoni cha 2 million. Iweyo umapeza pa mwezi 200,000. Ufuniranji phone ya 2 million. Iweyo ndi nkamwa mutu mmasankha zakudya. Akamati muzidya masiku ano kuti kakuliza magulu 6, mbewa, dziwala, ena amati dzitete, ngumbi zija ndi zina zotero. Zimene chauta amatipatsa, koma mukaona kuti nthawi zina moyo will complicate life for nothing. Ndeti mafuna zinthu zimene ngakhale mkono wathu sungathe kufikira. Mapeto ake anthu amagwa ngongole, mapeto ake anthu amamba betting, mwina ndizipeza. Mapeto ake anthu amakhala ndi company, bambo were mwaja manena kuti kulibe so bad company yabwino, kuti ena timaamba kukhala mu bad company yoti amene anthu ovaya azindipatsa malaini. Masiku ano kwachuka chichewa kuti azindipatsa macross. Nde umapeza kuti mkati mwa macross tanyamuladi macrosses tsopano. Ndidakutulutsa m'mavuto. Ndipo ndonena kuti ambiri timasankha kulowa m'mavuto. Ife akatolika we are so privileged kuti tili ndi sacrament limene limatitulutsa. Ngati mudapita kokana ndira sacrament la kulapa, honestly and sincerely, mwina ndoyankhula from a personal experience, kuti mutakhala pansi nkulingalira za moyo wanu, nkudziguguda pachifuwa kuti munthu ine ndinochimwa, munthu ine ndinolephera, honestly nkupita ndi mtima wonse kokalapa. That hour, that moment, umamva kumasulidwa, umamva kupepukidwa. Nchifukwa yake mwina mudzaona odwala ambiri amene adwala nthawi yayitali azunzika kusowa mtendere, akalandira sakramenti lakudzodza limene limatsogozana ndi sakramenti lakulapa, amamva kumasulidwa, amamva kupepukidwa. Ambiri akapita nthawi imene amapita ndi mtendere, ndipo nkhope amene adwazika matenda amanena kuti nkhope inachita kuwala. Chimene ndikutanthauza ndi chonena kuti chani? Ngati tikufuna kuti titulutsidwe mu ndende imene chauta adatitsogolera kale, tirape ndi mtima wonse. Nyengo ino ya Lenti, monga mwana olowerero chadatikumbutsa, ndi nyengo yobwerera kwa tate wathu, nyengo yobwerera kwa bambo wathu. Ndi kusaukiranji, achulukirenji antchito abambo wanga amene ali nazo zowakwanira. Luka 15:17.
tsiku la lero tikunena kuti chauta akunena kuti ndikukutulutsa mu ukapolo, andende atuluke, koma nkutheka m'banja mwanga, musembe mwanga, mutumiki mwanga, kapena mu maubale yanga, ine ndikusankha kulowa mu ukapolo. Muthenga wabwino Ambuyesu akuti ine ndi Atate ndife amodzi. Ndengati iye ndi m'busa wabwino, tidziwe kuti oyamba kukhala m'busa wathu ndi Atatewo, ndakuti Atate anga akugwirabe ntchito mpaka tsopano. Chimene chonso chizitilimbitsa mtima. Mulungu sadatiwale, Mulungu satiwala, Mulungu sadzatiwala. N'chifukwa chake Salimo ina imanena kuti osunga Israeli sagona saodzera. Chifukwa kuti Atate akuti mwana akunena kuti Atate mpaka tsopano akugwirabe ntchito. Mukusaka chilungamo, kumbukirana Atate akugwirabe ntchito. Mukusakasaka mtendere, kumbukirana Atate akugwirabe ntchito. Mukufuna Mulungu akulengeni mwatsopano, kumbukirana Atate akugwirabe ntchito. Mukufuna machiritso, kumbukirana Atate akugwirabe ntchito. Ndikukhulupirira kuti pamene tikumana ndi zopinga m'moyo mwathu, mawu amenewa azibwerabwera pafupi ndi ife. Pamene china chake chatipinga, Atate akugwirabe ntchito mwa ine. N'chifukwa chake zinali zosadabwitsa kuti mwana olowerera uja atapita kumene adaliliko, atakhalakhala, china chake chidamugunda kuti ndibwerere. Why? Atate anali akugwirabe ntchito mwa iye. Chauta wathu ndi chauta amene nthawi zonse sikuti adangotilenga nkutiponya apa kuti zako izo, ayi, akugwira ntchito mwa ife. Ndife anthu amene timafuna kuti chauta akamagwira ntchito, ife tizipakana matope kuti ntchito ya chauta isaonekere m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Sanabwera kuti kudzaweruza anthu. Timadziweruza tokha, timadzika tokha pa mulingo umene tikufuna kuti chauta adzatiweruzire. N'chifukwa chake olungamaja adafuula nkunena kuti ndiliti tidakuonani muli ndi njala ife nkukudyetsani, ndiliti tidakuonani amaliseche ife nkukuvekani, ndiliti tidakuonani muli ndi ludzu, ndiliti tidakuonani muli ndende. They were so innocent. Ambuye zukhala bwanji? Ndi Ambuye amati ayi, pamene mumachitira otsikitsitsa mmachitira ine amene. Enanso amene ankachita zoyipa nawonso amati ndiliti sitidakuoneni, ndiliti sitidakuoneni muli ndi njala. Ndi Ambuye ati pamene inunso munkamana, pamene inu simunkandichitira mwa abale yanga, simunkachitira ine amene. Pamene Atate akugwira ntchito, tidzifunse kuti munyengo ya Lenti tikugwira ntchito zotani zosangalatsa Atate, ndipo m'moyo mwathu timagwira ntchito zotani zosangalatsa Atate. Mpingo umatiphunzitsa ntchito zoyenera kugwira. Mautumiki aja timapanga aja ndi madalitso ndi matipe amene timadziyikira m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ambuye adatitulutsa mu ukapolo. Ndi ukapolo uti umene ndasankha kumalowamo pamene Ambuye chauta akunditulutsa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tata wanu olemera kuyesa kunyama.